Dewan Banjarmasin meminta seberataan sekolah untuk mengawasi peserta didiknya terkait raminya habar penyalahgunaan kecubung. Perilaku semacam ini harus ada tindakan tegas dari pihak kepolisian serta BNN, walaupun tanaman kecubung ini kada termasuk dalam golongan narkotika. Dewan Banjarmasin meminta sabarataan sekolah untuk mengawasi peserta didiknya terkait dengan raminya habar penyalahgunaan kecubung nang telah menimpa generasi muda di Kota Seribu Sungai ini. Bahkan akibat nang ditimbulkan pun sampai bisa menghilangkan kesadaran penggunanya hingga berhari-hari. Perilaku semacam ini harus ada tindakan tegas dari pihak kepolisian serta BNN, walaupun tanaman kecubung ini kada termasuk dalam golongan narkotika. Dukungan dari pemerintah kota, khususnya dari Dinas Pendidikan Banjarmasin, sangat diharapkan untuk mengedukasi peserta didik akan bahayanya bila menyalahgunakan kecubung ini. Peran serta kuitan wan tokoh agama pun diharapkan pula agar nantinya kadada lagi pengguna kecubung di Kota Seribu Sungai ini. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 15 Juli 2024. Ini juga kembali daripada stakeholder atau dukungan dari pemerintah, dukungan dari orang tua, tokoh masyarakat juga. Ini harus terlibat semuanya dalam menyampaikan dan mengedukasi kepada anak-anak kita. Yang pasti juga orang tua juga harus menjaga anak-anaknya kan setelah dia pulang sekolah. Nah, jadi yang tidak terlepas juga bahwa Dinas Pendidikan yang selalu bersama anak-anaknya dari pagi sampai siang. Nah, ini juga harus memberikan penyampaian bahwa ini sangat berbahaya kan begitu. Jadi kita berharap pemerintah kota, ya, Kota Banjarmasin ini bisa segeranya untuk memberantas hal adanya campuran dari apa itu, kecubung ya, campuran dari kecubung itu kan. Namun juga tidak lepas dari itu, apakah ini hanya sekedar sesuatu yang menjadikan viral aja, namun narkotika atau narkoba yang lainnya juga tetap beredar. Ini juga harus kita, makanya kita harus memerangi yang namanya memberantas narkotika, narkoba yang ada di Kota Banjarmasin. Ketua Fraksi Partai Gerindra ini pun sangat mengapresiasi kinerja kepolisian yang telah melakukan pengamanan pada terduga penyalahgunaan dari tanaman kecubung yang diharapkan nantinya akan menjadi titik terang dalam mengungkap wan memberantas oknum-oknum yang menyalahgunakan kecubung menjadi bahan nang memabukkan.